Siyityiwa yehlabathi, yabo. Meaning kuthiwa asinawufihla, meaning sisisikhanyi, sisisibane, yabo, esilayitele ntoni ihlabathi. So ke ngoku sisesisibane nje thina silayitele ntoni okanye sikhanyisele uhlabathi. Ayonto mhlawumbi ndithi sisisibane esikhanyisele uhlabathi. So xa ndifumanisa apha kule ncwadi isibane asinobekwa umzekelo phambi kwetafile then sikhanye ukuze sikhanyisele abantu abalapha endlini funeka sibekwe phezu kwetafile so that silayitele bonke abantu, meaning siyityiwa yehlabathi. Xa singenasongo ifana noba uba ndisebenzisa igama mhlawumbi elibu-useless, but andithi si-useless, sityiwa xa ingenasongo kuthiwa ilahlwa phantsi inyathelwe ngabantu. So thina siyityiwa yehlabathi njani? Thina sikhanyisele uhlabathi. Mandenze umzekelo ngelikhaka. Mna likhaka, wena likhaka, ulikhanyiselo lehlabathi. Likhaka uyafika eWest Coast umzekelo phaa yafika. Kukho abantu umzekelo abanye abantu mhlawumbi basindiswanga but mna ndisindisiwe. So ndilukhanyiselo lwehlabathi njani mna xa ndiyithwista ndiyizisa kum le nto? Mna mos ilight iyakhanyisa uba kubone abantu babone. Uba mhlawumbi ndimile endaweni emnyama ufike ilight yenza uba ndibone indlela. So mna ndiyafika ke ngoku eWest Coast ndisesisibane mosathi uThixo ndisiso, ndilukhanyiselo lehlabathi. So yintoni ebekusapho uba ndiyayenza? Ndiyafika mosesikolweni. So mna mntu ndiyazi uba ndilukhanyiselo okanye ndiyilight yehlabathi. Ndibonakala ngantoni kwabanye abantu because kuthiwa ndiyilight yehlabathi. It's not like uba wonke umntu alapha emhlabeni ilight yehlabathi. Abantu abalukhanyiselo lwehlabathi ngabantu xola uba ndithi, okay, abantu abalukhanyiselo lwehlabathi ngabantu abazana noThixo. Amen. Uyabo? So ke ngoku mna ndithi ndinoThixo. So ndilukhanyiselo lwehlabathi njani xa ndifika mhlawumbi umzekelo kwindawo endihamba kuzo? Abantu funeka abantu abangekho kuKrestu basebumnyameni ngabakhonsidarisa ngalaa nto mhlawumbi basafuneka bangene elayitini enguKrestu. Andithi uba basebumnyameni qha basafuneka bangene elayitini enguKrestu. Ndiyaba ndayicacisa njani? Abekho sebumnyameni, umntu ongaziva kakubi qha basota bangene elayitini enguKrestu. uKrestu ngeyedwa ilight. So abekho selayitini. So ke ngoku xa kufika mna ndingolikhaka ndinale mentality yoba ndisisikhanyiselo sehlabathi. So into ebekusaphotha uba ndiyaye abantu bazawukhanyiseleka njani ndim mna ndinala mentality yoba ndiyimeko ehla. So icacile uba yindlela endenza ngayo phaa, indlela bona benza ngayo mosi bona abazani noKrestu. Amen. Ndiyazana noKrestu. So ke ngoku indlela abenza ngayo surely izawuba different kunendlela endenza ngayo so that bazawuthi babone uba mna like bandibone indlela endenza ngayo uba indlela esenza ngayo azifani and yaba indlela surely ke abantu abangasindiswanga bayayazi into ebekufana uba yenziwa ngumuntu osindiswayo. Bayayiqaphela, andiyazi uba bayicapheliswa yinto kodwa bayayazi uba ulikhaka. Kodwa uba umzekelo uba ndithi ndisindisiwe bayakhawuleza uzinowuthi into yoba hayibo ibengasuke usindisiwe naxa esenza laa. So ke ngoku mna ndithi ndikleyima loo nto uba ndisindisiwe, ndisisibane esikhanyisayo. Bekufana uba abantu ukuze bayibone loo nto uba ndisisibane esikhanyisayo bazawubona ngokwendlela endihamba ngayo ngokwendlela endithetha ngayo. Okanye ikhona nala maxesha uba ndisithole ukuthi ndiyayithetha le nto uba mna ndisindisiwe. Kanti abanye abantu mhlawumbi abanye abantu bangade baze kuThixo mhlawumbi kuKrestu ngokundibona le nto ndiyithethayo ndiyenza. Haleluya. Ndiyayenza ke ngoku mhlawumbi esikolweni ndiyayenza. So abantu bayathanda ke ngoku uba no man ukhonza. So bayafumanisa ke ngoku beqaphela once umntu abona uba no ndiyafikeleleka. Okokuqala uyandibona no andimphakamela onye umntu ndiyafikeleleka, siyakwazi ucommunicate kakuhle. So sicommunicate sifikelele kulaa andive kwanto endiyithethayo uba le nto ndiyithethayo ayonto like afumane hayi bo, like afumane umntu xa ebona wena mani ndiyaba ndizawuthi mos uyi-light wena. So xa ebona wena mntu makabone isolution, angathi xa umntu aqonde uba yho angakuxelela ingxaki yakhe uyayazi uba uzawuza nesolution. Uyayazi uba awuzuthetha laa nto ndikuxelela into sisiriya uxelela utata uJonathan ngapha.
so uyayazi uba uyilight wena uzamvulela indlela uyayazi ke uba ayolight wena pese ilight nguThixo so wena uyilada uyileli emsakuthixo Hallelujah. ikhona la chance yoba ikhona la chance yoba mhlawumbi ndiyaba ngecacisa njani yoba kufuneka wena uyeke ugobe umntu aqabele kwenza uba aye kuThixo uyabo umbone umuntu mhlawumbi ndiyaba ngecacisa njani kodwa mandiyeke so ipoint yami le nto yoba thina siyityiwa yehlabathi yabo so njengoba siyityiwa yehlabathi nje umfundisi ukhona kwanenzela umzekelo wanibonisa ilight isibane laa nto uthanda uba light le laa nto mani uyayibona nawe laa nto le uthanda ugcwala amaphela yona uyabona ke laa nto wanenzela umzekelo ocacileyo mama uba njani so nani ndilight esileyo sikhanyiselo sehlabathi laa nto ifika ingene ngoseglobhini iyalayita ilight iglobe ngoyilalanto ilight but uyiqaphele ke ngoku xa kungena amaphela mane ngena amaphela ilight yenzani iba dim so ke ngoku ithetha ukuthi loo nto mna le light ehlabathi yabo xa ndile light ikhanyisayo xa ndizazingcolisa ngokwam ndizawulayita njani yabo so andizulayita kanzina ndizawuba nala menza moshol neglobe yazazi iyalayite nawe uyayibona ilayitile but endlini ayilayitanga kakuhle ithe ilayite dim but ilayitile but ilayite kancinci so uthetha ukuthi laa nto zikhona ezaa nto ziyingcolisayo phaa yabo sure xa umntu azasusa ilayiti yaphinde ithini ilayite kahle so ke ngoku kufuneka thina njengoba singabakhanyiseli behlabathi silukhanyiselo lehlabathi sike sizi-avoide ezinto zisingcolisayo because le nto siyenzayo uba simane sithi mna njengolikhakha umzekelo mna ndisindisiwe okanye xa ndisindisiwe ndinala mentality uba lukhanyiselo lehlabathi different kwabanye abantu mhlawumbi abangenakristu but into endizenzayo ziphikisa le nto ndiyithethayo yabo so mna ke ngokwengqondo yam ndinalaa ngqondo uba umama akandiboni so xa engandiboni ke ngoku umama okanye umama ugqibana akandiboni ndiyazaza ndizuzana senkonzweni namhlanje abantu abasesikolweni akekho umntu olapha enkonzweni usisigasi uba ndimjongile akazondibona yabo so ke ngoku ndinalaa ngqondo yoba abandiboni abantu kodwa uThixo uyandibona so uThixo uyandibona njena and andingcolisi nto kamama nto kasisi yakho sisi yam uThixo Hallelujah. Hallelujah. Cha ipoint yami le kwa ndizakwenza umdlalo ngam sendinalame andiyazi man sesinala mentality ngoku yoba uba ubani akandiboni ndi-right ndingabi ndi-right kanti uba umntu amanala mentality ubuThixo uthini angayeka mhlawumbi nalani uba ndithi ndithethe into namhlanje ngomso ndenza opposite yale nto ndiyithetha kodwa ndingabi naso like iba ngcono ke laa nto khaka xa unesazelo like isazela sakho spirit uqonda uba uyenzile xa uqonda uba uyazi-understand uba awufuni uyenza so kulula uncedakala kwezo cases but kube khona ke ngolaa case yoba wenze into unalaa mentality yoba as long engandiboni udlamini as long engandiboni ibe nalaa mentality uba nyhani uba ndimzale udlamini ndibulisa emsebenzini akho mna andiyazi mna ndifumene freedom uThixo akandiboni like ndiyahamba ndicacisa njani but ipoint yami le nto yoba thina silukhanyiselo lehlabathi silukhanyiselo lehlabathi ihlabathi lijonge kuthi injalo so ukuze ihlabathi lize apha ekhanyiselweni haleluya xa kuzothiwa thina silukhanyiselo lehlabathi meaning thina mos abantu abafunda ibhayibhile ngabantu andize ngokwale ndaba thina abantu sisindisiweyo silukhanyiselo lehlabathi ngokuxola ndiyaba ndayicacisa ncancabe ngathi ndiyasiza abantu abathile but thina silukhanyiselo lehlabathi surely bakhona aba ba-excludiweyo ibhayibhile qha ebafuna naye bazolayita kule light okanye andiyaba ndizawuthini but ipoint yam yinto yoba silukhanyiselo lehlabathi nje thina funeka silayite so ngathi abantu abangaphandle bazawuza kule light bazobona belight because surely xa usendlini
kulayite ekoneni uyabona ufuna usondela elayitini. So ke ngoku befamba likhaka ungamntu unjalo ungumzekelo yabo, like bengumzekelo mna sisi wami yabo, ndingalindeli uba funeka ndithi xa ndiqoma mna ndibe ndisitata mosisigqibo soba ndidamkele uYesu. So xa ndisitata eso sigqibo mandikhe ndiyenze le nto, ndiyenzisise so that like ndiyibone andiyazi uzawuthini, ndiyibone le nto ine-purpose le nto ndiyenzileyo uba ndidamkele uYesu yabo. So abantu bazawuza ngam. Amen. Yabo. So ke ngoku xa sendinayo laa nto ndiqomba yabona ngo ndizixela uba ndisithathe isigqibo sesam ndisindisiwe. Abantu ke ngoku bayabona indlela endihamba and xa sewuxelele laa nto uba uyayenza into uyenze qha. Abantu ke ngoku kulapho uzawuba able uba ungayifihli noyifihli ucacise uba no ndisindisiwe, ube yilayithi ucacisela abantu babone ubomi kule ndawo ukuyo, bangabi sabona ngaphandle. Kanti ingxaki yenzeka nalaa nto uba umntu akubalisele into sisi wam, akubalisele into uve uyibawela ngenye indlela ngenxa yale ndlela ayibalisela ngayo. Amen. Umzekelo ndisenofika ndikubalisele ngosindiswa uba kunjani usindiswa, but ndikubalisele uma sawusindiswa wam, ndikubalisele ungakuva wena usindiswa, ungabi nayo laa nto yokuba ndabawela itraya le nto. But uDlamini afika akubalisele akucacisele ngekwendlela mhlawumbi aze ngokwe-experience yena. Kanti uzive unalaa nto uba uyafuna uyitraya le nto because ukuxelela ngento and nawe uyambona uba ngumzekelo yena. Ikhona laa nto uxelela into ndim but ubuqonda uba uyayibona ndiyenzi uxelela le nto namhlanje yabo. Kanti xa uxelwa nguDlamini uxelela le nto namhlanje nidibana kwakwindawo erayithi, like ikhona laa nto ubomi iyakukhuthaza. Ucinga uba laa nto wayeyithetha mani uyambona lo uyayenza. Kanti uxelelwa ngukhaka ngoku nidibane ekoneni ngomso ebhesi yabo uphikisa laa nto bendiyithetha. So ke ngoku ndithi mna ngamanye amagama andilo khanyiselo lehlabathi okanye ayikho into lukhanyiselo lehlabathi okanye ndiyayingcolisa olu khanyiselo lehlabathi. Into befoma ndiyayenza mna ku-expand light yande, into endiyenza ndicima le light ndifuna ithini ivele kancinci. So ke ngoku into bendiyizise apha namhlanje okanye into bendiyibeke ibisentliziyweni yam namhlanje uba masikhe siyekeni uphikisa ilizwi likaThixo, because ilizwi likaThixo lithi silukhanyiselo lehlabathi yabo. But into endiyiqapheleyo kum, ndicela ukwenza umzekelo mama, into endiyiqapheleyo kum khaka kule generation yanamhlanje ithetha into ibe seyiyaziphikisa, yenza i-opposite yento eyithethayo. Laa nto ke yonke incedo lifumaneka kuThixo. Siqala kwalaa nto yoba umntu angabi nasigqibo yabo. So okay, ipointi yam uba masenzeni into esenzweni kaThixo, masingaphikisi ilizwi likaThixo. Because khona laa nto uba ndithethe namhlanje sitsho ngokuba ndilukhanyiselo lehlabathi kodwa ngoku awuyazi uba ndizofika ndenze ntoni phandle. So kubiza nje uba khawukhe unike uThixo itshansi. Ikhona laa nto ubona uba andiyazi ndayicacisa njani, kodwa into ibihlele entliziyweni yam namhlanje uba silukhanyiselo lehlabathi thina. So masikhe si-acte njengabantu abalukhanyiselo lehlabathi. Yabo, because ikhona laa nto uba sinabe nalaa mentality uba silukhanyiselo lehlabathi kodwa ububona uba no, indlela esi-acta ngayo ayithethi le nto uba silukhanyiselo lehlabathi. And ke ngosholi xa ingethethi laa nto ayizuyenza umsebenzi, ayizukhanyisa. So masikhe si-acteni as abantu abalukhanyiselo lehlabathi. Hallelujah. Siyabonga.